Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ekkán hóbor onora só, yíanor mazé ARSAr fotó di, ARSAr gonzir endilla fotó di, Mogor midiyar mazé ARSAr babote kessú propaganda ókkol neeladde dehá zar. Mogor midiyaye ki hoiyé dé iín onoráre zanaiyum, yar baade asól hákikot onoráre zanaiyum. Aró tinnán sairgán hóbor asé bái, enol, lekin hóbor onoráre dahái di yían lamba beci. Toi yían hoi baade zodi thaim táile aró hoiyum, no táile hoilé oinno hóborot ar kessú hoiyum, age yían zanaiyum onoráre. Toi aziya tarík óilde 21 tarík januwari 2026, aziya din óilde buidbar. Toi hóbor ziyán onoráre añí dahái de asé, yían óilde Mogor midiya, Mog terrorist ókkolor zin midiya, propaganda dagabazi goré de asé, Rohingyar freedom fighter ókkol zin asé, iínare hóraf banaiyóre Mog terrorist ókkolore gom banaibálla kucíc goré de Mogor midiya iín amar lekí de eriya, buijjó né? Eçé hoódde, endilla ziyán niki Bangladecór, ziyán niki Cox's Bazaror Teknaf asé, Teknafor atarafor mazé ziyán niki mura ókkol asé, buijjó né? Toi e Teknafor mazé ziyán táke de Bangladecór manúic ókkol asé de asé, ítara hoóde endilla zahér gorédde, ítara hoóde endilla beca beci ocánti, perecani, dhorot, hóufor mazé asé. Kiyólla hoódde hoilé zibá niki ARSA hóraf party asé de asé, íbar activity lora sora zoriya, ítarar operation ókkol solonor zoriya. Buzí faijjó niya? Ar ítara hoóde ítarar fucák, uniform wagaira feri ítara mane army ókkolor, endilla ítara lora sora gorér, buijjó niya? Toi endilla zendilla niki dhai hísafe military dhoilla gorí, army dhoilla gorí eri eriya. Toi yar baade aró decór mazé táke de manúic ókkol hoódde Bangladecita ókkolor torfóttu eriya, buijjó né? Endilla complain zanaiyé bóli, report zanaiyé, bar bar haré zanai diya Bangladecór hókumotóre, mane ítarar uore action loibálla bóli óre. Buijjó né? Toi endilla Bangladecita manúic ókkole endilla complain kiyólla zanadde, dhoilla bodhoilla ítarar uore ocánti perecani aiyé de tálla, mesalor toror hoitó sailé, hóufor mazé, ek lombor mazé ítarare zane mari féler, buijjó né, ítarare dóri loi zargói foittó din, foittó din, buijjó né? Toi ziín niki zaga iínor mazé táke de mane musolman ókkole en hoiré hoór. Toi hóbor aró lamba gorí lekí onoráre añí muúmikká zanaiyum, muúmikká iín zanaibar age onoráre ekkán asóliyot hákikot zanaibálla hoitó mone hoódde. Bangladec hoóde dec yíanor mazé honó zagar mazé honó ekkán Bangladecót honó góthona uddún hoilé ze honó kisimor social media mazé óhon neeli aiyé. Arkanor mazé ziín niki Mog bagi, Mog terrorist ókkole ítara mariyóre, dóriyóre, Mogor media ókkole hákikotóre lukaiyóre, propagandare social media mazé tulí dóre, Bangladecór mamalare yó ítara endilla mane drama goríbolla bóli kucíc gorédde. Buijjó niya, tuáñra Mogor media ókkole drama propaganda gorí faribá de. Asól hákikot Bangladecita maincé, Bangladecór mediaye hoi fare hone hon ki gorédde no gorédde. Eçé ki ARSA asé né nái, ar ARSA gorér né naki hone gorér. Buijjó né, ki Mog bagi, Mog terrorist ókkole gorér, ki Rohingyar hátiyar dóraiyé gorér. Buijjó niya, tuáñra propaganda gorí faribá de, tuáñra iín no loibó. Bangladecór mediaye hoi fare. Waki zodi Bangladecót endilla uddún hoilé Bangladecór mediaye tulí dóribo. Hárikkán no zair, yar baade aró hoódde, hoóde endilla uggúa Bangladecita maincé hoiyé de bóle, ítara foittó din lora sora goré, mani aza goré, ziyán niki Teknaf asé de asé, Teknafor murar elakar mazé. Te étalla bóliyóre Bangladecór hókumotor torfóttu ítarare eddúror mazé nozor andaz goríyóre raikké. Mani honó kessú nái fan, no fan, éilla goríyóre raikké. Añára ziín niki táki de zaga iínor mazé manúic ókkol asé de asé, ítarar zoriya añárattu ki gorá forer, mani nuksan, ocánti, perecanir samana gorá forer, buijjó niya, endilla hoódde eriya. Yar baade aró hoódde, agor zodi añára hoóde góror bútore táki de hoilé yó, hoóde añára hoóde hámica hoóde endilla dhorot, hóufor mazé táki, kiyólla guli maramari zoriya, bodda bodda ar fatol. Buijjó né? Yar baade aró hoódde, endilla ziín niki táke de manúic ókkolor torfóttu dawa gorédde, hoódde eriya. Bangladecór ziín niki border guard fulic ókkol asé de asé, ítara mani ki no hoi fare, ítara hátiyar dóre ókkolor lora sora ziín niki asé de asé, ar ítarar fucák uniform ziín niki asé de asé, dhoilla bodhoillar babote eriya, buijjó né? Ítara hoi fari baade yó BGB torfóttu ítarar uore honó kisimor operation ókkol no solar, mani action no lor, buijjó niya? Toi étalla bóliyóre ítarar uore joint operation solai baade mani ítarare saf goríbolla bóli zaga iínore mani awam public ókkolor safety security lla bóli no here hoór. Ehón hotá edde hóbor aró asé, onoráre zanaiyum. Mogor media ókkole ítara ziín niki propaganda dagabazi gorédde asé, saf gorá foredde hoilé ziín niki Bandorbonor elakar mazé eriya, Naikkonsori, Taikkonsori asé de asé, eri ziggún niki Mog bagi, Mog terrorist ókkolor member ókkol asé de asé, mura mura iya Bangladecór army ókkole eri dóitto zaile Mog bagi ókkolore, Mog ókkolore saf murung ki ki asé diya rasta bondó gorí raké de, iínore gorá foredde saf. Eri Rohingyar honó átiyar dóre iya honó party honó kessú nái. Buzí faijjó niya? Toi yar baade aró fúno, ítarar torfóttu hoódde, hóde foittó din hóde din bodin hóde endilla mani ítara ocánti perecani mazé asé. Edin na Teknaf mazé hóde duwa, mani maramarir zoriya Bangladeci de eggúa maiyafua mori giyé goi. Mani goto bicí 12 din ARSA ye hámla goijjé de. Yíanor zoriya hóde Bangladecitta maincóttu hóde, mani ki hoó, ítarar uore mon zoler. Ehón hotá óilde, onoráre aññí yían hoóbolla saidde, edin na Bangladecór Teknaf mazé zibá niki maijjé de asé, eggúa Bangladecitta maiyafua, íba ARSA ye maijjé de no. Bangladecór zaga yíanor fulicor ofisor zibá boro asé, íba nize baze hoiyé de, endilla hodún manúic, eggúa gunda dhai ókkole dóri loi zai baade Malaysia aníbolla bóli óre zoñlor mazé raikkíl. E zoñl íba mazé areggúa gundar dhaiye ítarare súraibolla giyé dé eçé, gunda gunda guli maramari diyé dé eçé, e eggúa Bangladecitta maiyafuar gaar mazé zaiyóre foijjé goi de. Buijjó niya? Te Mogor dagabaz, dukabaz midiya ókkol iíne ki hoór? ARSA ye maijjé hoiyóre hoór, lekin Bangladecór midiya ye, Bangladecór hókumote already hoiyé de asé. Eçé Bangladecór Teknaf musoni tusoni ki ki hoódde, eçé ziín niki hodún mura mazé hodún hattuc mattuc dóri baade gunda ókkol sudda hair ókkol asíya, manúic ókkolore hámica zulum goré de, iíne goijjé de asól mazé. Te Mogor midiya ki hoór? ARSA ye iíne hoiyóre hoór. Te tuáñra zeto dagabazi, dukabazi hoibá hoó, iín Bangladecór hókumote hoi fare, pablik ye hoi fare, hontara gorédde. ARSA hoóde asé de hoçé. ARSA ye ó kuir bagi Mog terrorist ókkolore kuir mare hon mare dua zaga ba zaga zai tuai tuaiyóre, rastattú aññí aza goittó no der, cánti goríyore, tera mazé cánti goríyore táito no der, buijjó niya? Éçe gorédde ARSA ye Bangladecór no. Yar baade aró leikké de Mogor midiya ókkole, hóde aró hóde endilla beca beci báfa sinta gora foredde ocántir sáñte, endilla ziín niki manúic ókkolore dóri loi zagói de asé uá, mani, dóri aguwa gorí loi zagói de ziín niki asé eriya, iín din bodiyon bariyóre aiyér, iínolla bóliyóre Bangladecór hókumotor torfóttu endilla dóro goríyore mani ítarar uore action loibolla bóliyóre fura foriyóre awam pablik ókkolor safety security lla bóli en hoiyóre hoóra. Buijjó niya? Éçe dóri loi zadde hone Bangladecór mazé, ziín niki kessú Bangladecór Bangala gunda ókkol asé, ar kessú Rohingyar gunda ókkol asé de asé, iín ebe dóri loi zaiyóre maincóttu thiañ foicá usúl gorédde Bangladecór mazé, iín ARSA ye gorédde no. Te Mogor midiya ókkole só, untú kessú no táadde no hoddé hoilé, Mogor midiya ókkolore ARSAr babote propaganda goríbolla bóli, éilla éilla goré diya, goré de arek zone, goré de oinno zagat, iínoré firai aní fakkare haré fit gorí de, ARSAre fit gorí de. Iín onoráre aññí tuáñráre kiyólla buzái dite hoó faro né, Rohingya bútore yó hodún háiyen goddar ókkol asé, social mediar hóbora hóbori buzái di diya, Mogor midiya ókkole propaganda ókkol ziín niki hoóde asé, iínoré be asól sóiyi óiye fán goríyore kessú Rohingya ókkole tuáñráre social mediat buzái de. Étalla bóli Mogor mediat ki hoódde iín onoráre aññí buzái dir, ar asól hákikot ki de iíno zanai de. Buzí faijjó né? Hé. Yar baade aró Mogor mediar mazé tolottu leikké de, endilla aró hóde, Mongdur uttore hóde Musolmanor hóraf hátiyar dóriya fathi ókkol, zeilla niki hóde ARSA, ARA, Rohingya Islami Mahaz, ítara hóde endilla hóde bodda bodda hámla ókkol gorér, hoçé gorér diya, endilla Mog bagir gáñthi ókkolor mazé gorér de en hoiyóre hoóra. Ei hotá yián hoóna, ei iín gorér de hoóna, uçé noó yagin ká hoór. Yar baade aró hoódde, hóde goto guzori giyé de hóde Januarir 11 tarikor din hóde ítara hóde, ó zibá niki Tutaddiya mazé maramari dil de asé eriya íbar babote hoóra. Te eçe hóde 500 háñsa asé ARSAr membar ókkol mori giyé goi, yar baade 200 háñsa asé dáiyore Bangladecót giyé goi. E Mogor dolu maroiya iínor maa óinore dóriyore hoódde, endilla gorí fua fore iínor iya, iínore Abul Kasimottu fua fore longi tuliyore. Buijjó niya? Toi onorá bekkúne hoi faro, eçé Mogor midiya hoódde abar eçé noya gorí 500 bóle ARSAr membar mari félaiye. Eçé ARSA ye nize baze statement nelaiyóre hoiyé de eçé maramari óiye de eçé añára nai, eçé añárar honó command nai, honó añárar membar nai, iín already hoiyé. Eçé sollil de iín already Islami Mahaz loi ARA loiyóre maramari goijjé de. Moijjé no more iín de Allahu alam, Allah zane. Lekin Mogor midiya haré hoór, ARSA bóle. Yar baade endilla aró 200 háñsa asé hóde Bangladecór kúle dáiye goi. Bangladecór kúle ziín niki dáiye goi de asé, tuáñra Mogor ziín niki propaganda dagabaz midiya ókkol asé de asé, tuáñrar ziyán de zamai ókkol ziín niki ARSA de Islami Mahaz asé, ítara dáiye goi de, ítara nize baze hoiyé de no fúno tuáñra. Tuáñrar Mogor ba, tuáñrar fosa midiya ókkolor mazé hoiyé de no fúno, fola eto zon ARSA, eto zon ARA hoiyé de no fúno. Tuáñra Mogor midiyar mazé hoiyé de no fúno, folana Tutaddiya mazé Nobi Husene hátiyar dóriyore bidiyo banaiye, bidiyo donor zoriya Bangladecór, mani Mog bagiye hoi faijje, baade tuáñrar zibá niki la fati ARSA asé, ítara loi mili maijjila de. Eçé abar ARSAre ká thík gorí dór. Mamala óiye de Mog bagire ARSA, Islami Mahaz ARA, ARSA loiyóre eçé ARSAre ká thík gorór. Dehón de bazi ókkol. Yar baade aró hoódde, hóde ín hóde hátiyar dóre fathi ókkol ziín niki asé hóde, ítara sur gorí aró hóde, Bangladecór kúltu Mongdur mazé góle, góli baade hóde hámla goré, hoçé goré diya Mog bagir, mani gáñthi ókkolor mazé, ziínor zoriya niki hóde maramari hóde duní fathir dormiyanor mazé dóro gorí aró, buijjó né? Yar baade aró ziín niki dehíta manúic ókkol ziín niki asé, zede asé, ítara hóde warning der, endilla Bangladecór hókumotor torfóttu mani dóro gorí aró action ókkol loibolla. Buijjó niya? Táke manúic ókkolor safety security baade borderor hálot ziyán asé de asé, ín thík óibolla buli aró en hoiyóre yó hoóra. Te Bangladecór hókumotor torfóttu Mog bagi, Mog terrorist ókkolor uore luwa foredde. Mog bagi ókkole be Bangladecór border cross gorí baade Bangladecót awam public ókkolor ikká zaiyóre hámla gorí óiye de. Buijjó niya? Te ín Rohingyar hátiyar dóre, specially tuáñra zibáre nam foñsaibolla sór, ARSA hoódde íba gorédde noó ín. ARSA Arkanor mazé Mogore kuñir mare fán maredde, tuáñra kiyó no fúnor, abar abar ARSAr gá tuli dór. Yián tó hoek din tuáñra cánti óiyo holla. Buijjó niya? Rohingyar bála bála, zendilla niki MP Shwe Maung sáb, endilla aró oinno oinno maincé mana goijjé wa. ICC mazé kes soledde thaimor mazé tuáñra honikka maramari no goijjó, sobor goró en hoiyé. Moge hoek din niyác loi farer holla. Buijjó niya? Te háriya no zair. Ehón aró hoódde, Bangladec Rohingya refugee kemor mazé ze niki ARSAr hóraf fathi ókkol asé, ítarar hoódde T-shirt, bazu ókkol, ítarar logo lagaiya, buijjó né? Ar ítarar onorar eçe añí cúruttu daháilam de uá ARSAr uniform loiyóre gonzi tonzi ziín niki asé eriya, íinoré mani Bangladecór mazé mani ítara bisa kina gorór hoódde eriya, buijjó né? Ze niki T-shirt asé de asé, buijjó né? Yá to mani ki no hoó, eçe maincóre der da, ítaralla mani thiañ foicá zama goríbolla, foicá gorí baijé zama goríbolla. E dhoilla bodilla propaganda ín honó hoi no faribi kiyá no zo. Yar baade aró hoódde, Bangladec Rohingya refugee kemor mazé 33 án hañsé hañsé kemor mazé bóle, endilla mani ki no hoó, zaga baza mazé ARSAr bazu ókkol íinoré biser, gonzi ókkol ziín asé, ARSAr logo lagaiya dhoilla bodilla íin eriya. Te ar íin uggúa bazur dam bóle 550 thiañ, Bangla thiañ. Buijjó niya? Toi yar baade aró specially ziín niki 12 bosóror uoror morot fuain ókkol asé de asé, ítarar babote eçe lamba cura lekí de asé, bazu ókkol íinor babote eriya mani ítara kine fine dhoilla bodilla furi giyé ari. Te háir, Bangladecór Daktor Yunusor government hókumotor torfóttu mani nakam óibo, tarar uore action lowa mazé dhoilla bodilla mazé. Bangladecór Daktor Yunusor government e beci modot gorer no né, ARSAr Háfez Ataullar só, Molana Mustak Ahmod sáb só, honó hosúri sóra, kessú sóra, dabai goittó giyé de honó hátiyar sóra, endilla dóri baade, ziyólor hóra finái di diyóre, biri finái fináiyóre beizzot gorí uçá lama goródde, ín hondilla bálai gorór fálla adde, Mogor media ki hoór? Ar Mogor, Mog bagi ókkole tuáñra hoi no faro, Mog bagi ókkol hátiyar só Bangladecór ókkole goródde, Bangladecór BGB ókkole hór góror mazé zamai aiccé fán gorí, nosiyot gorí, no dóri wafes duñrai dede bar bar Bangladecór mazé. Goto bosóror cúrur mazé no dekó, Moge faní kéla dedde thaimor mazé Mog bagir member ókkol uniform só, fucák só, Bangladecór ókkole bota gañriyóre nasedde, Bangladecór BGB ókkole kucál hái háiyóre áttali maredde. Bangladecór, no, Bangladecór bonnai gorí de no, Mogor midiyar hobolla saidde. Bangladecór hókumote ítarar uore action no lor hoótto, yían añí onorare hobolla saidde. Edina Bangladecór ókkole Mog bagi, Mog terrorist ókkole maramari óiyore, dáiyore 50 dui tin zon hañsé hañsé Rohingyar hátiyar dóre fuain aigiyé goi de, ítarare Bangladecór hókumotor torfóttu kuçót tule, kuçót tuli baade ítarar uore kes goríbo hoór, ín action lodde no to. Buijjó né? Action lodde asól mazé har uore, ar no lodde har uore. Ziín Rohingyar hátiyar dóre fati, hátiyar sóra Bangladecór lot faile dóri uore action lor. Buijjó né? Zola zinda dekíba onora. Ar Mog bagi ókkol Bangladecór ókkole goli uore hátiyar só, AK-47 só dhoilla bodhoilla loiyóre Bangladecór BGB e border ot fulice nosiyot gorí gorí duñrai diyé de. Buijjó né? Ín social media mazé zola zinda bekkún mesal asé. Taher bái enol, toi Mogor media ziín hoódde asé, ínor hoiyé de ín onorare zanailam, ar asól hákikot zanaiyum. Ji, lamba ói giyé goi, assalamu alaikum.